Subscribe now. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yaqulu jalla wa ala fi kitabihil karim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Wa qala habibuna Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Yang kasih yang memuliakan Tuan Pengurusi, Timbalan Pengurusi, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli-ahli jawatan kuasa masjid, para jemaah muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita rahmatnya, anugerahnya, taufik dan hidayahnya, sehingga kita dapat melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita dapat meluangkan masa kita untuk mendengarkan hadis-hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun daripada kalam-kalam para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana kita semuanya ingin berjaya, ingin selamat, ingin mulia. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kita akan mulia bila kita mengikuti cara orang-orang yang telah mulia. Para Nabi alaihi wassalatu wassalam, wabil khusus Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah contoh orang mulia. Begitu juga sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun mereka bukan Nabi, mereka bukan Rasul, tapi mereka mengikut Rasul, mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diarahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka pun dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, pengisytiharan, keredaan, kemuliaan, penerimaan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya ini biasanya diketahui setelah meninggal dunia. Barulah seseorang itu akan tahu apakah dia dapat keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala, dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan lain-lain atau tidak. Umumnya kita akan mengetahui keadaan kita bagaimana bila kita telah meninggal dunia. Tetapi para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka masih makan minum di dunia, mereka masih hidup di dunia, tapi mereka dah diisytiharkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahawa mereka ini adalah penghuni-penghuni syurga. Allah Subhanahu wa taala telah ridha dengan mereka. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum biihsan radhiyallahu anhum wa radu an. Itu firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, pengisytiharan kepada para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam
mereka ini telah mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain Allah beritahu waridwanum minallahi akbar. Mendapatkan keridaan daripada Allah itu adalah yang paling besar. Nikmat yang paling besar. Kemuliaan yang paling besar. Cita-cita yang paling besar. Keinginan yang paling besar itu mendapatkan keridaan Allah. Bila kita dapat Allah, maka kita dapat apa sahaja yang kita mahukan, yang kita inginkan. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, maka pada malam ini kita akan membacakan hadis tentang sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tajuk kitabnya Hayatus Sahabah, kehidupan para sahabat. Dalam kitab ini diceritakan apa sahaja yang terjadi di zamannya para sahabat, apa sahaja amalan mereka sehingga mereka ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, Sama'u Umar radhiyallahu anhu kalama ahlil baqi'il gharqad. Tajuk pertama, Sayyidina Umar radhiyallahu an mendengarkan kalam ataupun perkataan daripada penghuni kubur Gharqad, Baqi' Gharqad. Sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka masih hidup lagi. Allah Subhanahu wa taala dah buka kepada mereka, untuk mereka, alam-alam gaib, sehingga mereka boleh bercakap-cakap, berkalam-kalam dengan orang yang meninggal dunia. Sahabat-sahabat yang telah meninggal dunia sebahagian boleh memberi nasihat kepada yang masih hidup, masih boleh berdakwah, menyemangati orang yang masih hidup, padahal mereka telah meninggal dunia. Itulah kemuliaan para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mereka mulia? Dikarenakan mereka sangat mengikuti apa sahaja yang dipesankan oleh Nabi, apa sahaja yang dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka mempercayainya, mengikutinya dengan baik. Bila Nabi berbuat begini, maka mereka buat sampai mati. Ada satu orang sahabat, dia tak suka makan labu, tapi bila dia nampak Nabi makan labu, maka dia jadikan labu, letakkan dalam hatinya makanan yang paling dia sukai, sebab Nabi dah pernah makan itu. Dia takut membenci makanan yang pernah, tidak menyukai makanan yang pernah dimakan oleh Nabi. Apalagi perbuatan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memang itu dah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka sampai ke tahap mereka lebih membenarkan, lebih yakin, lebih percaya dengan apa sahaja yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka lebih percaya, lebih yakin dengan apa sahaja yang disabdahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengatasi, melebihi apa yang mereka nampak dengan mata mereka sendiri. Sampai mereka ke tahap itu. Mereka sampai mendustakan apa yang mereka nampak. Mereka dustakan kalau bertentangan dengan apa yang diinginkan oleh Allah, apa yang difirmankan oleh Allah, apa yang disabdakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dunia ini, kata Allah Subhanahu wa taala, la'ibu walahu. Dunia itu ibarat seperti bermain-main saja, bersenda gurau saja. Maka mereka percaya, para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka tasabaku, mereka saling berlomba. Berlomba untuk mencari kesempatan memperbanyak amalan untuk dibawa bekal berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala.
untuk menyukakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka lebih yakin dengan apa yang disampaikan Allah, apa yang disampaikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala menghadiahkan mereka ainul yakin. Mereka dengan firman Allah, dengan sabda Nabi, mereka mereka sampai ke tahap awalnya ilmu yakin. Ya, biasa kita dengar ilmu yakin. Ilmu tu ya ilmu pengetahuan, yakin. Jadi ilmu tu diyakini, apa yang disampaikan diyakini bulat-bulat seperti itu. Itu kondisi hati para sahabat. Apa yang difirmankan Allah, disabdakan Nabi, itulah keyakinan mereka seperti apa yang disampaikan oleh Allah dan Rasulnya. Nah, ketika mereka istiqamah, hati mereka sentiasa membenarkan, percaya, yakin 100% dengan firman Allah, dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah naikkan pangkat mereka menjadi ainul yakin. Ainul yakin itu melihat benda gaib. Melihat benda gaib. Nah, ini hadis yang kita akan ceritakan ini, sahabat diperdengarkan benda gaib. Nanti mereka dinampakkan benda gaib. Nah, hadis ini yang kita akan baca. Nah, supaya kita ini, kerana akhirat tempat yang akan kita pergi ini pasti tapi gaib. Nah, kerana gaib tak nampak, maka kita biasa-biasa sahaja. Nah, bahkan Nabi SAW pernah mengatakan, andai kamu tahu apa yang aku tahu, pastilah kamu banyak menangisnya daripada tertawanya. Banyak menangis, banyak risaunya, banyak bimbangnya. Saya ini selamat ke tidak? Bekal saya dah cukup ke tidak? Akan itu yang ada dalam perasaan, dalam pikiran, kerisauan. Maka bila Allah nampakkan benda yang gaib kepada kita, maka Allah akan bagi kita pengalaman seperti mana pengalaman mereka. Peningkatan iman, tuan-tuan. Kita belum nampak yang gaib itu ya, iman kita tak naik-naik, tuan-tuan. Bahkan dikatakan iman umat akhir zaman itu keluar masuk. Kadang beriman, kadang tidak beriman. Karena banyak-banyak syahadat. Maka ulama-ulama mengajarkan apa-apa, ulama-ulama dulu apa-apa saja syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna. Sebelum wuduk syahadat, sebelum sembahyang syahadat, sebelum bertahlil apa syahadat dulu kan. Ini syahadat, kemungkinan ada keyakinan-keyakinan yang menyimpang sehingga terkeluar daripada Islam kan. Masuknya kita Islam dengan ucapan, begitu juga dengan kata-kata ucapan juga kita boleh terkeluar daripada Islam kan. Jadi Sayyidina Umar radhiyallahu an, sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mendengarkan kalam perkataan penghuni kubur Baqi Gharqad. Akhraja Ibnu Abi Dunya, Imam Ibnu Abi Dunya telah meriwayatkan, wa Ibnu Sam'ani dan Ibnu Sam'ani an Muhammad daripada Muhammad bin Himyar, anna Umar, bahawa sesungguhnya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu taala anhu marra bi Baqi'il Gharqad. Pada suatu hari Sayyidina Umar lalu di pekuburan Baqi Gharqad. Ya. Biasa disebut Baqi ya, kubur Baqi. Setelah beliau lalu di perkuburan Baqi, maka beliau menunaikan hak kepada saudara yang telah meninggal sebagaimana yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu mengucapkan salam. Apa kata Sayyidina Umar? Assalamu alaikum ya ahlal kubur. Maknanya assalamu alaikum ni doa, semoga kesejahteraan ke atas kalian,
Semoga keselamatan ke atas kalian, wahai penghuni kubur. Semoga kalian selamat. Mendoakan orang yang dah meninggal dunia itu dicontohkan oleh baginda Nabi. Sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Sayyidina Umar? Akhbaru ma indana anna nisa'akum qad tuzuwijat. Kata Sayyidina Umar kepada penghuni kubur, adapun kabar, berita tentang kami yang masih hidup. Jadi berita daripada kami yang masih hidup, kami sampai, kata Sayyidina Umar, ingin menyampaikan kepada penghuni kubur, buat laporan, anna nisa'akum qad tuzuwijat, istri-istri kalian telah kawin lagi. Kata Sayyidina Umar kepada penghuni kubur, hei penghuni kubur, istri-istri kamu dah kawin lagi. Tuan-tuan yang dikasihi Allah SWT, begitu ya laki-laki. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, ada manusia tuan-tuan, ada manusia, ada orang yang saking cintanya kepada bininya tuan-tuan. Semua kita cinta, suka tuan-tuan. Tidak boleh dinafikan. Tengok Pak Haji senyum. Tak cinta tidak akan bersama kan. Bertahan sampai sekarang kan. Saking cintanya sehingga mengatasi cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerja mati-matian, kerja sampai mati. Kan lagi mati-matian, kerja sampai mati untuk bahagiakan bini kan. Bahkan dia terlupa perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini yang menyedihkan tuan-tuan. Jangan sampai kecintaan kita kepada bini berlebihan sampai kita lupa tanggung jawab kita sebagai hamba Allah kerana taat kepada Allah. Banyak kawan-kawan saya tukang-tukang, ada yang bawa lori, puasa tak puasa, puasa tak puasa, sembahyang tak sembahyang. Gara-gara apa? Cari duit. Bawa lori, berjam-jam, sembahyang tak mampu, puasa tak mampu. Setelah itu meninggal dunia. Bini yang dia cintai berusaha sampai mati, kawin lagi, kata Sayyidina Umar. Yang tidak meninggalkan kita hanya Allah saja tuan-tuan. Hanya Allah saja. Bila kita amal tuan-tuan, boleh kita cinta dengan istri kita, boleh kita cinta dengan anak kita, tapi jangan sampai kecintaan kita itu menjadikan kita lupa dengan tugas kita sebagai hamba Allah. Kita kena baca Quran, kita kena berzikir, kita kena jaga sembahyang kita, dan kita kena jaga perintah-perintah yang lain. Silakan kerja, silakan mencintai istri, silakan mencintai anak, tapi jangan sampai kita lupa kepada tugas kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Perintah Allah tetap perintah Allah, wajib tetap wajib. Kita kena buat sampai mati saja tuan-tuan. Kita buat sampai mati, tak lama pun 5 waktu kita buat. Tak lama 5 waktu berapa je. Kita sembahyang berapa minit kan? 5 menit, paling lama 10 menit. Kalau 10 menit kali 5 itu baru berapa? Baru 50 menit. Belum sampai 1 jam. Nah itu pahalanya lebih besar daripada kita bawa lori berjam-jam tu. Lebih besar daripada kita nukang 8 jam. Sekali kita buat lebih besar daripada dunia dan seisinya, berkali-kali lipat. Wallahu a'lam berapa kali lipat. Nanti bila dah masuk surga baru tahu. Tanya malaikat, suruh berapa kali lipat nih dibanding dengan besarnya dunia kan. Bahkan dalam sebuah riwayat, malaikat saja sampai ke penatan untuk mencapai, mengelilingi surganya Abu Bakar radhiyallahu an.
Bahkan diceritakan oleh para ulama sampai bulunya jatuh. Malaikat bulunya jatuh. Ingin mengelilingi surganya Abu Bakar. Nah, malaikat tuan-tuan belum terbang saja, kepalanya dah di 7 putera langit, kakinya di 7 putera bumi, belum terbang besarnya dan lebih besar daripada dunia dan seisinya. Nah, macam mana kalau dia terbang tuh? Macam mana kalau dia terbang? Luasnya tuan-tuan. Maka bila kita lupa dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, kita sibuk dengan perintah keinginan kita kepada isteri kita, kepada anak kita, kepada yang lain-lain tuan-tuan, maka kita telah rugi tuan-tuan. Mereka akan tinggalkan kita atau kita tinggalkan mereka. Ya. Nah, kata Sayyidina Umar, istri-istri kalian wahai penghuni kubur dah kahwin lagi. Nah. Wadurakum qad sukinat, dan rumah-rumah kamu, banglo-banglo kamu dah dihuni orang lain. Kamu penat-penat dari dulu sampai sekarang bikin dah cantik, baru 1 hari, baru 1 bulan, baru 1 tahun dah meninggal. Buat usaha untuk orang lain saja. Buat usaha untuk orang lain. Penat-penat, banting tulang dibanting-banting. Akhirnya sekejap saja merasakan nikmatnya dunia. Setelah itu meninggal dunia selamanya, tuan-tuan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampai kerana ingin rumahnya besar, sampai rumahnya di akhirat tak ada, tuan-tuan. Tak sempat dibangun. Padahal itu yang kekal, tuan-tuan. Di dunia ini berapa tahun saja kita boleh tinggal di dunia? Punya rumah 5 biji, 5 buah, biji ke buah? Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, ditinggal semuanya. Maka tuan-tuan jangan sampai kerana pikiran kita ingin banyak rumah sehingga kita tak memperbanyak amal kita. Padahal itu kita tinggalkan. Ini kita tempati selamanya. Silakan banyak rumah tapi kena banyak amal, tuan-tuan. Jangan sampai rumah kita mengatasi amalan kita, tuan-tuan, sampai kita lupa, tak dapat beramal, tak dapat berzikir, tak dapat pergi ke masjid. Gara-gara nak target buat rumah tahun ini kena siap. Setelah meninggal dihuni oleh orang lain. Kamu merasakan penatnya, dia merasakan nikmatnya. Dunia penipu, tuan-tuan. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, diulang-ulang oleh Allah SWT dalam Al-Quran. Cuma kita tak yakin, itu masalahnya. An-nasu niyamun, iza matu intabahu. Manusia itu niam, walaupun melek tapi seperti orang tidur. Kita di dunia ini walaupun kita melek, apa melek? Celik saja pancingnya. Walaupun kita bangun, tuan-tuan, tapi kita ini macam orang tidur, tuan-tuan. Tak boleh buat. Orang tidur mana boleh? Tak boleh zikir, tak boleh sembahyang, tak boleh doa, tak boleh hadir dalam majlis ilmu, tidur. Itulah ibarat manusia sekarang, tuan-tuan. Kita inilah. Kita seperti orang yang tengah tidur. Iza matu, bila dah mati, intabahu, baru sedar, ternyata tak cukup. Ternyata saya tak boleh jawab mungkar nakir. Ternyata saya tak boleh masuk surga langsung, kena mampir neraka dulu. Aduh. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, inilah kita kena ceritakan lagi. Kita bukan hanya mendengar, tuan-tuan. Nanti kita berdakwah kepada anak kita, ajak anak kita, berdakwah kepada isteri kita, dakwah kepada kawan-kawan kita. Mari kita
buat amal dan kan, memperbaiki Quran kita, kan, memperbanyak zikir kita, menghadiri majlis-majlis ilmu kita, memakmurkan masjid-masjid kita, kan. Ini sifat-sifat sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amwalakum qad furriqat, kata Sayyidina Umar kepada penghuni Baqi' Gharqad, dan harta-harta kamu dah dibahagi-bahagikan. Kamu yang penat-penat kumpulkan, mereka yang bahagi-bahagikan, mereka yang menikmatinya, tuan-tuan. Jadi kita cari duit banyak sangat pun, tuan-tuan, bukan kita yang makan. Kita pandai saja mencari, tuan-tuan. Pandai mencari orang lain yang enaknya orang lain, tuan-tuan. Itu pesanan, nasihat Sayyidina Umar kepada yang telah meninggal dunia. Fa'ajabahu Hatibun, maka beliau juga dijawab oleh suara tanpa rupa. Jadi suara dalam kubur menjawab, orang kubur pula yang menjawab. Setelah orang dunia yang masih hidup menyampaikan kepada yang meninggal, nah sekarang pula apa cerita dalam kubur, orang kubur pula yang mencerita. Kalau kita tak boleh cerita dalam kubur, sebab kita belum masuk kubur. Maka kata penghuni kubur, akhbaru ma indana annama qaddamnahu wajadnahu wa ma anfaqnahu rabihnahu wa ma khallafnahu faqad khasirnahu kazafil kanz. Kata penghuni kubur kepada Sayyidina Umar, memberi nasihat kepada Sayyidina Umar, akhbaru ma indana, berita daripada kami yang telah meninggal dunia, annama qaddamnahu wajadna, bahwa apa sahaja yang telah kami buat, kami dah temukan ganjarannya di sini, balasannya di sini. Dari start kita balik sampai kita meninggal dunia, apa saja amalan kita dah kita temukan nanti di kubur. Kata penghuni kubur. Telinga kita, apa saja yang kita dengar, kita temukan di sana. Mata kita, apa saja yang kita lihat, kita temukan di sana. Mulut kita, apa saja yang kita cakap, kita temukan di sana. Kerana ini semua amalan. Hati kita, macam mana keadaan hati kita, ini amalan juga, ini amalan hati. Ada amalan mulut, ini semua amalan, tuan-tuan. Kaki kita, tangan kita, semua, tuan-tuan. Kata penghuni kubur, apa saja yang telah kami buat dahulu, nah kami dah mendapatkan balasannya di sini. Yang baik, ya baik. Yang buruk, ya buruk. Apa yang baik? Apa sahaja yang diperintahkan Allah kita buat, apa sahaja yang disunahkan Nabi kita buat, itulah yang baik. Selain daripada itu, itu buruk. Tidak menguntungkan kita. Wa ma anfaqnahu rabihnahu, dan apa sahaja yang kami telah infakkan, belanjakan, kami telah merasakan kenikmatannya di sini, keuntungannya di sini. Apa yang kita belanjakan untuk istri kita, untuk anak kita, kan? Untuk masjid kita, untuk saudara-saudara kita yang lain. Apa saja kita belanjakan, berkaitan dengan agama Allah SWT, faqad rabihnahu, kata penghuni kubur, kami dah mendapatkan untungnya di sini, tuan-tuan. Di dunia ini kita tak rasa, kan? Kita tak rasa untungnya, sebab kita diuji, tuan-tuan. Kita tengah diuji. Orang yang tengah diuji ini, dia belum tahu dia lulus atau tidak. Wa ma khallafnahu faqad khasirnahu, kata penghuni kubur kepada Sayyidina Umar, dan apa sahaja yang kami tinggalkan, kami tidak belanjakan sesuai dengan aturan Allah dengan Rasulnya, kami dah merasakan ruginya di sini. Harta yang kami tidak gunakan sesuai dengan perintah Allah dan Rasul,
maka ternyata kami dah merasakan ruginya di sini. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, maka bagaimana kita yang masih punya kesempatan ini, apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita latih diri kita. Apa yang telah disunahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita latih diri kita, supaya kita bahagia selamanya tuan-tuan, mulia selamanya. Dan kebahagiaan yang sesungguhnya itu adalah kemuliaan di akhirat. Di dunia ini kadang-kadang saja, sikit kan. Ataupun kita mendapatkan kemuliaan, penghargaan, penghormatan sebentar saja tuan-tuan. Setelah itu kita akan tinggalkan kemuliaan itu. Kehormatan itu kita akan tinggalkan. Kemuliaan yang sesungguhnya bila Allah yang memuliakan kita tuan-tuan. Kemuliaan yang kekal abadi, yang selama-lamanya. Ru'yatuhum azabal mu'azzabin. Para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka melihat seksaan kepada orang yang diseksa. Jadi sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara mereka ada orang yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan mereka orang yang diseksa. Nampak. Seperti yang mana saya cakap, Allah buka alam gaib. Allah bagi mereka maqam ataupun pangkat, kedudukan ainul yakin. Setelah ilmu yakin, mereka mempercayai apa sahaja perintah Allah, apa sahaja sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka percayai sesuai dengan keinginan Allah dan Rasulnya. Maka Allah naikkan pangkat mereka, Allah nampakkan benda yang gaib dengan mata mereka sendiri. Inilah di antara ceritanya. Akhrajat Tabrani, Imam Tabrani telah meriwayatkan an Ibni Umar, daripada Ibnu Umar, putra Sayyidina Umar, anak laki-laki Sayyidina Umar. Ibnu Umar namanya Abdullah Ibnu Umar, biasa disebut Ibnu Umar. Yang di atas ayahnya mendengar perkataan orang kubur, dan sekarang anaknya melihat sendiri orang yang disiksa di kubur. Qala, beliau bercerita, Sayyidina Ibnu Umar bercerita, bainama ana sa'irum bi jambatil badri, ketika saya sedang berjalan-jalan di pinggiran Badar, di tempat peperangan Badar, beliau lalu di situ, jalan di situ. Di situ kan banyak orang terbunuh, orang Islam meninggal syahid, orang kafir pun ada, termasuklah Abu Jahal, meninggal dalam peperangan Badar. Kata beliau, ketika saya sedang jalan-jalan di pinggiran Badar, id kharaja rajulun min hufratin, maka tiba-tiba ada satu orang laki-laki yang keluar daripada lubang. Lubang itu kubur lah. Tiba-tiba dari lubang itu, dari kubur itu ada keluar satu orang. Jadi Ibnu Umar melihat orang yang meninggal dengan matanya sendiri. Kalau iman kita baik, Allah akan nampakkan yang gaib. Seperti siapa? Imam Abu Hanifah, tetesan wudu daripada orang itu Allah bagi kasyaf, nampak ini orang ini telah buat ini. Dah tahu dia. Allah bagi buka alam-alam gaib. Daripada lubang itu keluar satu orang laki-laki. Fi unuqihi silsilatun, di lehernya itu ada belenggu, ada rantai, ada pasung. Ada sebahagian siksaannya seperti itu. Bermacam-macam. Fanadani, lalu dia memanggil saya. Orang yang keluar dari kubur itu memanggil saya. Ya Abdullah iskini, ya Abdullah iskini, ya Abdullah iskini. 3 kali dipanggil. Hei Abdullah, bagi saya minum. Hei Abdullah, bagi saya minum.
Abdullah, bagi saya minum. Nah itu maknanya. Kira-kira kalau kita nampak tuan-tuan, kita lah lari dulu tuan-tuan. Jangan kan nampak tuan, suara aja macam Sayyidina Umar tu. Suara dari kubur keluar langsung kita pun, atau nyawa kita pun langsung keluar tuan-tuan. Fala adri arafa nafsi au da'ani bidaiyatil Arab. Kata Abdullah ibn Umar, maka saya tidak tahu apakah dia itu betul-betul kenal saya itu namanya Abdullah, atau dia panggil saya sebagaimana kebiasaan orang Arab memanggil orang yang mereka tak kenal dengan panggilan Abdullah. Saya tak berapa yakin dia ini kenal, saya tak kenal dia, tapi macam mana dia kenal saya ya? Mungkin dia memang betul kenal saya, atau dia ini memanggil saya sebagaimana orang Arab. Itu perasaan Abdullah bin Umar. Tak takut. Kalau kita kan takut, tiba-tiba keluar pocong dari kubur, wah, la ilaha illallah, kita pun terloncat juga. Wa kharaja rajulun min zalikal hafir. Nah, maka keluar juga satu orang laki-laki dari lubang yang sama, dari kuburan yang sama. Muncul pula laki-laki yang kedua. Fi yadihi sautun, di tangannya tengah membawa cemeti. Panadani, lalu dia panggil saya. Ya Abdullah, hei Abdullah, la taskihi, jangan bagi dia minum. Fa innahu kafirun, dia itu orang yang kufur. Dia itu orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan bagi dia minum. Bila seseorang kufur di dunia ini masih boleh makan. Jangankan minum, makan berkali-kali, satu hari 5 kali makan atau lebih dari 5 kali pun boleh kan. Tapi bila dah di akhirat, dah tak boleh lagi tuan-tuan. Tak boleh lagi. La taskihi, jangan bagi dia minum. Fa innahu kafir, karena dia itu orangnya kafir. Summa darabahu bisayf. Kemudian laki-laki yang kedua itu terus memukul laki-laki yang pertama dengan pedang. Dia bawa pedang lagi. Dia hantam dengan pedang, hantam dengan pedang, hantam dengan pedang, sampai fa'ada ila hufratihi, sampai laki-laki yang pertama itu kembali lagi ke lubangnya, kembali lagi ke kuburnya. Masuk balik dia. Tak tahan dipukul di luar, apalagi di dalam. Allah hanya nak menampakkan saja siksaan kubur itu benar terjadi dan telah dinampakkan oleh kepada para sahabat. Kenapa kita tak nampak? Sebab iman kita tak macam sahabat masalahnya. Kalau iman kita seperti tahapnya sahabat, mungkin Allah SWT akan nampakkan kepada kita. Banyak tuan-tuan, orang-orang yang seperti mereka. Fa'ataitu Nabiya sallallahu alaihi wasallam musri'an fa akhbartuhu. Nah, setelah kejadian itu, ketika orang itu masuk lagi kembali ke lubangnya, maka saya pun, kata Sayyidina Abdullah bin Umar, saya pun datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cepat-cepat saya jumpa Nabi. Sebab Nabi adalah tempat mereka bertanya tuan-tuan. Alam-alam ghaib. Nabi tahu semua. Karena Allah SWT bagi tahu kepada Nabi. Faqala li, lalu setelah saya sampaikan kepada Nabi SAW, saya ceritakan kepada Nabi SAW, lalu Nabi bertanya kepada saya. Apa kata Nabi? Awaqad ra'aitahu, apakah kamu betul-betul melihatnya? Betul tak kamu betul-betul melihatnya? Nabi ingin ketegasan, ingin benar tak? Qultu na'am, lalu saya menjawab, iya betul, saya betul-betul melihatnya. Qal, maka Nabi SAW berkata, zaka adullahi Abu Jahal, itu laki-laki yang kamu lihat itu, itulah Abu Jahal, musuh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wazaka azabuhu ila yaumil qiyamah, dan itulah salah satu siksaan untuknya sampai hari kiamat.
dipukul. Yang pukul bukan budak kecil tuan-tuan, bukan manusia tuan-tuan. Yang pukul malaikat. Yang besarnya, yang kuatnya, tak boleh kita bayangkan macam mana kuatnya malaikat. Jangankan pukulannya, tiupnya saja boleh menghancurkan dunia tuan-tuan. Kiamat terjadi hanya ditiup oleh malaikat tuan-tuan, hancur gunung seperti debu. Kalau kita manusia seperti apa tuan-tuan? Tak boleh diceritakan tuan-tuan. Nah, kalau malaikat pukul seperti itu, dipukul. Macam mana tuan-tuan sengsaranya tu? Itulah keadaan yang kita akan hadapi tuan-tuan. Bukan hanya Abu Jahal menghadapi keadaan itu, kita pun akan menghadapi seperti itu. Tinggal tunggu tanggal mainnya sahaja. Bila kita dah masuk itu, baru kita tahu macam mana pula keadaan kita. Antara dua sahaja manusia ini, sama ada dia mendapatkan rahmat daripada Allah ataupun tidak. Itu sahaja. Maka berusahalah beramal, cari apa sahaja amalan yang boleh mendatangkan rahmat Allah kepada kita. Kalau tidak, kita boleh tahan ke tuan-tuan? Saya angkat tangan, saya tak boleh tahan tuan-tuan. Maka kita paksa diri kita. Wajib taat kepada Allah. Kamu tak wajibkan taat kepada Allah, nanti kamu akan merengek minta tolong kepada Allah, dan Allah pun tak tolong kamu juga. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, dahsyatnya azab kubur. Abdullah ibnu Umar dengan Abu Jahal ini satu kampung saja, sama-sama orang Mekah tuan-tuan. Ibnu Umar, anak Sayyidina Umar, orang Mekah. Abu Jahal juga orang Mekah. Kenapa Ibnu Umar tidak kenal Abu Jahal? Sehingga beliau bercerita, saya melihat seorang laki-laki, tidak kenal. Ketika dia panggil, saya tidak tahu dia panggil saya kerana betul dia kenal saya, atau panggil saya seperti panggilan Arab ketika mereka tidak kenal orang itu. Dia panggil Abdullah. Nah, insyaAllah tuan-tuan kita azan dulu. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, jadi Sayyidina Abdullah ibn Umar, anak Sayyidina Umar, dengan Abu Jahal itu satu kampung. Mereka sangat saling mengenal tuan-tuan. Tapi saking dahsyatnya azab kubur, sampai orang itu berubah wajahnya tuan-tuan, berubah mukanya tuan-tuan. Sayyidina Ibnu Umar tidak lagi mengenal Abu Jahal. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, inilah yang kita perlu renungkan tuan-tuan. Jangan sampai nasib kita sama seperti Abu Jahal, mendapat siksaan daripada malaikat tuan-tuan, dan tidak ada orang pun yang boleh tolong tuan-tuan. Dia sendiri masuk kubur kita, kita nampak semua orang masuk sendiri masing-masing. Betul lah, kubur masing-masing itu betul tuan-tuan. Perkataan itu kubur masing-masing itu betul. Tapi jangan disalah pahami. Tak payah beramal. Kalau saya siksa, kalau saya disiksa, ya saya disiksa sendiri. Mau tahan ke? Abu Jahal je teriak-teriak. Tak minum tu dah satu siksaan tuan-tuan. Tak minum tu satu siksaan. Tak makan pun dah satu siksaan. Tak tidur satu siksaan. Dipukul terus siksaan. Banyak tuan-tuan siksaannya tu. Bertindi-tindi tuan-tuan siksaannya tuan-tuan. Nikmat, kesian kan tuan-tuan. Oleh kerana itulah kita sampaikan kepada hati kita, kan, kita kena semangat.
Kita kena semangatkan diri kita, jangan sampai nasib kita sama dengan nasibnya Abu Jahal. Disampaikan hadis ini oleh para sahabat, disampaikan oleh para tabi'in, sampai kepada kita ini nasihat untuk kita. Kita jadikan pengajaran. Karena apa yang terjadi kepada mereka, berlaku kepada mereka di kubur, juga berlaku kepada kita. Nah, apa amalan kita supaya kita terselamat di alam itu, tuan-tuan? Tak ada cara lain, tuan-tuan. Cara selamat tak ada cara lain kecuali kita kembali kepada Allah. Kita mohon maaf kepada Allah atas kesalahan-kesalahan kita. Bahkan dah dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adam khatta'un. Rata-rata manusia itu, kata Nabi, selalu melakukan kesalahan. Rata-rata, umumnya manusia ada salahnya. Saya paling banyak salahnya. Tapi tidak boleh kita jadikan, kadang-kadang iblis nak tergelincirkan kita lagi, ingin kita jatuh lagi. Kita dah jatuh, dia nak jatuhkan lagi, nak jatuhkan. Lah, kamu baru semalam taubat, sekarang buat hal lagi. Tak payah taubat, main-main saja. Jangan, tuan-tuan. Kita nak taubat lagi. Ya Allah, saya belum sungguh-sungguh jatuh, taubat, jatuh, taubat, jatuh, taubat, jatuh, taubat. Kenapa? Kita ini macam dalam ring tengah bergulat dengan iblis ni, bergulat dengan hawa nafsu kita tuh. Kita kena berlawan nih. Ini musuh-musuh kita. Kalau kita ikut apa yang mereka mau, benjol lah kita, tuan-tuan. Ditumbuk oleh hawa nafsu, ditumbuk oleh setan, ditumbuk dengan dunia, itu macam-macam yang tumbuk kita. Soalnya kita kena melawan. Itu menunya. Itu Allah suka kalau kita melawan, Allah suka. Kita lawan, kita tobat lagi, kita bangkit lagi, cari kekurangan kita penuhi, tuan-tuan. Apa perintah Allah yang belum kita buat, apa sunnah Nabi yang kita belum buat, kita buat. Itulah cara untuk kita selamat di kubur kita. Tak nak selamat, bahaya tuh, tuan-tuan, menghadapi mungkar nakir itu. Nanti kita akan cerita hadis tentang mungkar nakir. Cerita Sayyidina Umar, diceritakan oleh Nabi keadaan Sayyidina Umar ketika berhadapan dengan mungkar nakir. Sayyidina Umar masih hidup lagi, adalah dalam kitab ini. Nanti kita akan ceritakan nanti. Ya Allah bagi umur kita panjang. Ya, mudah-mudahan Allah SWT panjangkan umur kita. Orang beriman itu kalau umurnya panjang itu baik. Sebab semakin panjang umurnya, semakin banyak zikirnya, semakin banyak doanya, semakin banyak solatnya, puasanya, dakwanya, datang ke masjidnya, dan amalan-amalan yang lain, tuan-tuan. Sehingga dia semakin mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah amalan-amalan yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah rahmat, mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami mengutusmu, menghantarmu wahai Muhammad, kecuali membawa rahmat. Apa yang dibawa oleh Nabi, apa yang dicontohkan oleh Nabi, apa yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, diarahkan oleh Nabi, kita ikut saja, tuan-tuan. Insyaallah kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat belas kasihan kepada Allah. Amal kita ini sebenarnya tak cukup untuk masuk surga, tak cukup, kurang, tuan-tuan, kurang. Tetapi kerana rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, belas kasihan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah lihat hambanya dah bertungkus lumus, berusaha untuk mendekati Allah, beristighfar kepada Allah, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memakmurkan masjid-masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala, menghidupkan ilmu-ilmu yang disampaikan
oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dihidupkan, ini yang menjadikan Allah Subhanahu wa taala akan suka dengan kita. Ya, mudah-mudahan tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, pertemuan kita pada malam ini dapat kita ambil ikhtibarnya, kemudian kita semakin semangat lagi untuk mengamalkan perintah Allah Subhanahu wa taala, sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita selamat nanti di alam akhirat sana. Untuk lebih kesempurnaan majlis kita supaya tidak dianggap majlis yang lalai, kita tangguhkan dengan sementara dengan tasbih kifaratul majlis. Subhanallah bihamdihi, subhanallah asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subscribe now.